Şindiki zaman GIZ kurumun yardımınnan Komrattakı üürenmäk kurumunda "Rodniçok" eni proekt giriştiriler. 900 bin leyä yakın doorudulu remont yapmasına yaslanın üülen tarafında. Проект начался в такой зимний, осенне-зимний период, и для того, чтобы не прекращать образовательный процесс, потому что... Proekt güz-kış zamannarında başladı. Durgutmamaa üüretim proţesini deyni uşakları bu taraftan öbür korpusa geçirdik. Bölä zorluk çıkarmayacez ana-bobalara. В южном корпусе только. Bu korpusta hayatlarda kapuları diiştireceklär, asma tavannarı koyaceklar hem duvarları dekorativ şpaklövkaylan geçeceklär. Будут меняться перила и выкладываться плитка. Eşiklär hem korkuluklar diişilecek. Çatlak plitkaların erinä başka koyulacek. Nicä burada hepsi işleri başaraceklar, geçeceklär öbür tarafa. Orada hep bölä remont yapılacek. Bölä üüretim proţesi kesilmeyecek, uşaklar da evdä oturmayaceklar. Процесс и посещение детьми детского сада. Öncä GIZ kurumun yardımınnan uşak başçası 12 bulaşık makinasını kabletti. Buar fırınını, ki saalıklı hem faydalı imekleri hazırlamaa, hem büük ütüyä uran baraban. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.